Зәңгәр экрандар янына бәхетле юбиляр Айгөл Хөсәйен кызын сакырабыз. 28 март көнне безнең кадерле кешебез, яраткан кызыбыз, һылыубыз, апайыбыз, балдызыбыз Котлыгүлдина Айгөл Хөсәйен кызы яшьлек байрамын, юбилейын билдәләй. Ошы уңайдан без якын кешебезгә булган барлык изге теләкләребезне юллайбыз. Кадерлебез, һиңә ныклы һаулык, озын гомер, гаилә именлеге, кияүбез Айнур менән бәхетле озын гомер теләйбез. Шатлык куаныстарга төренеп, уңыштарга күмелеп, гел яхшылыкты гына юлдаш итеп яшәргә язһын. Һыҙылып аккан ҡурай моңо кеүек, озон булһын ғүмерең, ак бәхеткә, ак шатлыҡҡа тулы булһын күңелең. Ерҙә һин булғанға донъя теүәл, барыбыҙға ныҡлы терәкһең. Хоҙай һиңә ныҡлы һаулыҡ бирһен, һин бит беҙгә шундай кәрәкһең. Иң изге теләктәр менән атайың Хөсәйен, әсәйең Шәмсиә, еҙнәйең Марат, апайың Ләйсән, һылыуҙарың Әҙилә, Илина һәм барлыҡ туғандарың, Ыуары, Күгәрсен, Тәүәккән ауылдары. Хөрмәтле Айгөл Хөсәйен ҡыҙы, матур йәшлек байрамығыҙ ҡотло булһын, барлыҡ уй-хыялдарығыҙ тормошҡа ашһын. Хуш ис шәшеп гөлләр көлә, җилләрдә дәртле бүген, бары донъяда бәйрәм генә, синең бит туған көнөң, туған көнөң, туған көнөң, күңелеңә дәрт өзөтәсен, синең һәрбер туар көнөң, сипсен бәхет көлөтәсен, туған көнөң, туған көнөң, күңелеңә дәрт өзөтәсен, синең һәрбер туар көнөң, сипсен бәхет көлөтәсен. Уйын көлке өзөлмәсен, сыйлы табыннарыңда, шәй урталары гына бит ғүмрең календарында. Туған көнөң, күңелеңә дәрт өзөтәсен, синең һәрбер туар көнөң, сипсен бәхет көлөтәсен. Туған көнөң, күңелеңә дәрт өзөтәсен, синең һәрбер туар көнөң, сипсен бәхет көлөтәсен. Yarın azı üstelsin, yürekler tibesine. Tuğan könün, күңелеңә dert özütəsin, sinin her bir tuvar könün, sipsin bәхет kölütəsin. Tuğan könün, күңелеңә dert özütəsin, sinin her bir tuvar könün, bәхет көлөтәсен. Туған көнің, күңелеңә дәрт өзөтәсен, синең һәрбер туар көнің, сипсен бәхет көлөтәсен. Туған көнің, күңелеңә дәрт өзөтәсен,